Uno qua Nico fai schifo con la wingman Gne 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 Andate a cagare vai Mi sento comunque Godoo Mamma che bello Caustic Grande Ho zero colpi io Vabbò cambio arma Ok Ma quando Avevo la right davanti Le potevo sparare ma le ho Lanciato la trappola addosso La lifeline idem C'è una corazza blu qua carica Ho comunque un'escavanna colpita Quindi easy Madò che stupidi Oh arrivano arrivano Da fuori Da fuori si Da qua penso Bravo Gassi in ogni caso Pantellendo Gassi Bellissimo Ma la skin base poi C'è gente sul treno Eh l'ho vista One hit one hit Lo so l'ho colpito pure io Sono tutte e due one hit Anche il crypto Sono scesi Soggetto a terra No sono morto col treno Non ci credo Ma dai Ma che è sta cosa Cioè stavo cercando di salire Cazzo è sta cosa che hanno messo Soggetto deceduto Ma arriveranno questi Ma arriveranno questi o no Ma io non penso Penso che se ne è scappato E infatti si pensa che se ne è due Ma sei sul treno tu Eh stavo cercando di salire Ma è schiacciato Eh sta scritto schiacciato Ucciso da un colpo Spai un attimo Provo a fermare il treno Così forse riusci a recuperarti le robe Non so se fa in tempo però Sì sì Si è fermato vicino alla safe Chi o meno Eh ma non so se riparte da solo Non l'ho mai fermato io Sto treno ha già messato le palle Vai io torno indietro A vedere se c'è il pat È qua dentro Anzi sì Sì Madonna Che forno Ti ho detto che era una bot Guarda dov'era Aspetta No beh Prenditi la roba Anzi No è ripartita sta merda Eh dai corri corri Mamma che fenomeno questo Questo patti Basta Vittoria cancer parte 2 Dove era il mirin 1 Perché avevi pingato ancora Eh Ti ricordo Ho pingato 30 anni fa Eh lo so Arriva di Ok l'ho trovato 20 kill È un team Qua Dove Qua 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 Da te No da te Alla casa che ho pingato Ok l'ho visto Eh viola Eh l'ho visto Aspetta No t'ho chiuso Dimmi se vuoi entrare No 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 Mi sono chiuso per curarmi Uno è blu Dentro No 92 Ma questo cazzo g7 è una cosa assurda 92 l'ho fatto Fammi entrare in casa Da qua la raid Ma raga Posso ancora vedere Sono gente Un picchietto Sto ricaricando gli esteri Vabbè che sto io qua Copri dietro Non fatti una bella Fitto medico Bra Già che non stanno Non è Ma ti stanno curando Ti stanno curando Dici? Una bella trappola qua E mi resti Secondo me ce la fai Mettiti No mettiti davanti E copri Il resto è uguale qua Non ho trappole Aspetta Vabbè vabbè È che dietro la porta è chiusa Cioè la porta è rotta No chiusa Vai curati È qui fuori Dio La mia trappa Non mi si leva Era one shot È one shot ancora Vai a cagare vai Easy Fare i cancri Madonna che facile Cioè caustic è OP A livelli estremi Comunque Veramente è rotto Sto personaggio Sì sì Qua Qua è stato fondamentale Qua senza caustic Si faceva un cazzo Andiamo qua Secondo me Arrivano a destra Ti fanno venire Gli infarto Anzi son già là Possiamo andare in save Dall'altra parte pure Ah ma fight Allora Aspetta Ah c'è il radius Ti repingami Qua davanti a me Davanti a me 65 Due right Eh lo so Due tre team 65 e 60 Due violi Qua hanno preso il portale Qua Una qua Nico fai schifo Con la wingman Gnaggne Andate a cagare Vai Qua Vai Tano Eh ma sta uno qua sopra Da te Arrivo da te Sta qua Sta qua Andiamo lì Arriva l'imbrugione Lancio una termite Ah Arriva un altro Vai via E' qua Mi augura Vai vai Andatevi via Penso Andato via Curati Se ne è scappato Alla grande Eh prima Lange il granato E' successo Meno male Che teneva a Mirage Mamma La partita Dei bidoni Mirage Caustics Carico Penso Cioè Era l'ora I bidoni Si riscattano Con questa partita Arriva l'imbrugione Arrestato Non ci credo Eh mi sa Il pathfinder Ah ma eravano due team Eh si Eh non m'era accorto Non avevo letto Qua sopra Arrestato Dov'è Non lo so Qua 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 Ok Vediamo di far subito quello E' un caustic Avevo visto male Sono qua Occhio Che sono due Un è un bloody Un è un bloody Fatto il bloody Mi curo Oh boh Se andiamo 2v1 Lo scopiamo Va bene Andiamo Confermato questo Andato dirà Andiamo Andiamo in due Da 84 Vai L'ultimo Easy Esecuzione Gas in faccia Mai usata Ha quittato Bidoncino Nob di merda Si mette a restare Spare colpischi Per la stessa De la 500 metri Ah caustic Prima partita Con caustic Mirage Le due leggende Più forti del gioco Win cancer 2.0 Cioè caustic Pure il bello Danico caustic Le hai mai fatti Mi sa di no Ma perchè l'ho usato Stra poco Caustic I must creep While you and me Repeat This bittersweet Heat Is suffocating I'm waiting And always Hesitating Kryptonite Desire Set my heart On fire Heart on fire I'll see you next time I'll see you next time